Ia tatou talofa ai uma i Samoa. Pei ona tuuina mai e le sui o le tatou alaleo o lo o i ai i Samoa, Tamaitai ia Maina Vai. Ua tatala le itu e taunuu i ai pasese i le malae vaalele faava o Malo o le atunuu i Faleolo. O le aso ananafi, sa molimauina ai lea galuega tele sa faatinoina i fesoasoani mai le Malo o Saina e ala i nonogatupe ma ma tului pei ona saunoa le Alii Palemia Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi e tusa ma le $147 miliona tālā Samoa le tau aofai o le galuega e pei ona faatinoina ai e le konekarate a le Shanghai Construction Group. O le malae vaalele fou, o le a mafai ona talia le tusa ma le 600,000 tagata i le tausaga i le tusa ma le 200 tagatanuu i le itulā e tasi. Ua siitia foi tulaga tau le puipuiga i totonu o fale fou nei pei ona saunoa i ai le Afioga i le Alii Palemia ina ia mafai ai ona lagolagosua atu i le tulaga tau le atinae o turisi i le atunuu e siitia ai le tamaoaiga e ala i femalagaaiga i le ea ma fefaatauaiga. Sa tuuina mai foi fautuaga e le gata i le pulega o le malae vaalele ae faapea foi le tatou atunuu. Ua valoia pe a ma le 50 tausaga e aoga ai nei fale mo le tatou atunuu.